Shalom, menjuah-juah man banta krina setun sini kelengi Tuhan ta Yesus Kristus. Salam sehat, tetap semangat setun, ibas makaikan kesempatan si berikan di bata man banta. Ibas perjumpaan ta wari endah, kata di bata si jadi persingat man banta krina setun, ibuat ibas Keluaran 20 ayat 10:2. Baginda nina, mehamatlah man bapandu ras nandendu, gelah banci kam ndekah ngeluh ibas negeri si kubreken man bandu pagi. Sehijenda pengagenta maras kitar toto. Malam dingin meriah kal ukur kami, oh Tuhan di bata. Igejapkan kami pengarak-ngarak nu lapna arleka man kami krina setun. Terlebih pe ibas waris sendah. Banjika kami jumpa ibas jambur setun endah. Guna banci kami pemuro ate tedeh. Jumpa kami ras teman-teman kami setun krinana arah katandu si enti nari i orati kami. Kami si petangkas katandu enda o Bapa, maka ngasuk kami ngangkaisa. Terlebih pe ngasuk kami makai kenca i tengah-tengah kegelun kami. Maka ibas ngalakan krina perbeben kegeluhan, sireh ngerim-ngerim kami tetap banci jadi pemenang, ras gelarndu i permuliakan. Ibas gelar Tuhan Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Nandai Bapa turang rasnina setun sini kelengi Tuhan ta Yesus Kristus. Ibas sada keluarga, li je sada orang tua, entah pe setun singgo lanjut umurna. Orang tuenda lane kai pe terarapkan ibas iya. Adi marenda sanga banci denga iar dalan li denga gegehna meriah kal ukur anak-anak kempuna guna mbabai ras encakapi setun si enggo tuhu-tuhu gedang umurna endan dade. Tapi kopeken rikutkan perdalan kegeluhan nggo jadi sinanggal man keluarga enda karena setun endan dade. Maka ibas sadawari nggo sepakat dia perbapandas pernanden. Maka pagi ibas wari pagi-pagi itaruh kenama orang tuanya dan dade kubas saringan sindau i tengah kerangan gelah lanai teh namulih ras lanai jadi sinanggal man keluarga endan dade. Emakar pagi-pagi tama kena orang tua nandai setundai kubas sada kereta sampah keranjang sampah. Maka ersikap ia guna baba orang tua nandai kubas ingin sindau. Idah kempuna kai silakoken orang tua nandai man nini nandai. Maka nina kempuna nandai man bapana entah pe nina anak nandai man bapana.
Man kai kerajang sampah pa. O enda gelah baba sampah kuingan sindau ku tengah kerangan nina. Adi bage ngecadung pagi pakendo baba kamulih gelah ku simpan pagi nina. Engkai kama kasimpan du nina perwapan nandai. Gelah kam pagi ku taruhken ngecakamu tua tah nanden tah bapa kuingan sindau ku tengah kerangan sanga kam lanede gegendu lanai kam ngasup nina. Sengget bapa naras nandaina megiken kai si katakan anak nandade. Sitikal pela isangkana maka kepeken sangander sikap-sikap namaken setundai kubas keranjang kopeken ieteh entapai iintip anak na ay nandade. Maka mis berubah perukurun kala nandade. Maka lasurung itaruh kena orang tua nandai kubas ingan sindau i tengah kerangan. Ia tuh bertobat. Maka ia arakna tetap orang tua nandai seh asa gedang umur si baiken di bata man bana. Arah cerita nandade mungkin kita pe kerina setan si alami nge perbeben keberatan ibas setan menghadapi perbeben geluh indah. Apakah adibas semakin kita tua, semakin gedang umur tah, maka engkau semakin teridah kerina kekurangan tah. Pengingit tapi lanai bu jelas, pengeranan tapi lanai bu bagi biasa. Mungkin melala hal-hal sifat-sifat si bagi anak-anak pe engkau kali ibas kita. Rasa enda mungkin di pengalaman tak karena sienda. Entah kita pe mau pernah kangen terpikir karena orang tua singgo tuhu laner gegeh. Mungkin ibas keluarga pe jadi sinanggel naring tamakan saja ke panti asuhan. Kalakai ban ngursa sen saja si breken nita. Tapi arah kata dibata sisih man bantandai nina Muhammadlah man bapandu ras nandendu gelah banci kam ndekah geluh ibas negeri si kubreken man bandu pagi. Kopeken dibata labo empediat seitun si enggo cair metua lai perdatekan anak jabuna. Arah kata nandai jelas katakan Muhammad lah menandai bapandu. Kata Muhammad tentunya labo artinya arah babah saja, arah kata-kata saja minta. Tapi Muhammad arah perbahanan. Muhammad artinya banci menghargai, memanusiakan manusia, mencukupi keperluan, artinya pahagakan orang tua sila naikin pe lit gegehna lana lit kai pe si banci bana, tapi kita tetap menghargai ia. Keleng ate taman bana. Lang adi arah cerita nandai kam awalna sangalit dengan gegeh orang tua ndai amin giang goya bengket kubas kata geral seitun. Tapi meriah dengar kap artina anak jabuna gunar cakap-cakap rahasia. Tapi tambah warina tambah kurangna gegehna. Tambah artina lanebo jelas pengeranana pe dung nanggo jadi sinanggel man anak jabu, man anakna man kempuna rasidebanna. Maka turah ukurna guna rebahan sada keputusan sila harus ilakokan
anak jabuna man setun nendai. Awalna tutus yang kelengi. Kaipe mungkin peminon orang tua ibas awalndai ide mina krina isehina. Tapi ternyata ibas perdalan sebagai gedangna berubah ia. Kelengatene lah bagi sinai engkau luntur. Erkite-kite kan situasi silit. Adi kelengate nandangnya orang tua. Lanai bagi sil gel-gel. Lanai artinya si pusih kelengate. Lanai kita mediate. Lanai kita menghargai. Berarti kita lah menghormati nari orang tuanta. Lanai si kejap uga pengorbanan sebagai tuhu-tuhu belina. Sanga kita tuh ke tengah-tengah dunia. Bagepe singarak-ngarak kita kitik-kitik nari sehka artinya umur ta goka mulai setun ibas paksa enda. Lanai si ingat ekrinana. Berbahaya. Seungkai nana jenanda deh. Sebab jelas ndai ikatakan na ibas ayat 12 ndai. Adika Muhammad man bapandu rasnandendu maka di jenda sada janji emkap bancikam ndekah geluh ibas negeri si kubreken man bandu pagi nina di bata. Enda artina ibas kita nahkan kekelengan, ibas kita erbahan si muhuli, ibas kita engkelengi orang tuanta maka lid janji lid upah si breken di bata maka kita pe ndatkan umur si gedangka. Artinya jenda adalah si hargai orang tuanta lah si hamati nandai bapanta maka otomatis kita pe laboka ngalaukan hadiah si breken di bata emkap umur si gedang dade. Senina rasturang setun sini kelengi Tuhan ta Yesus Kristus. Mencandai rencana kena sila muhuli man orang tua nandai lanai atenang kelengi orang tua nandai kopeken ukurna si jahat si akapna lai tekalak sedeban tapi ibreken di bata serpang pula ibasye arah kaja arah kempunan dai maka nina anak nandai kampe bagi si bandoi kange pagi kuban man bandu nanders bapa nina artina kai silakoken kita sila muhuli kai silakoken kita sila payo man seskala maka kange pagi terjadi di tengah kegelunta. Kalau kita menanam duri, tidak akan mungkin kita memanen anggur entah pe hal si indah iya. Lah mungkin. Kai sinisuan kita maka kange pagi si jadi. Maka ning kami senina rasturang setun sini kelengi Tuhan ta Yesus Kristus. Amin nagia entah li dengar orang tua ta i tengah-tengah jabuta. Si mungkin engkau jadi sinanggel man banta. Tapi ingat keleng dengar ate di bata man bana. Ibas umurna si kedang epe li dengar sura-sura di bata gelah orang tua si begepe banci dengar jadi berkat man kala si deban. Adik kita ugang pengalaman kegerunta. Kita malah pernah bagi orang tua yang dandai. Lid orang tua ta ibre di bata gedang umurna. Tapi lanai ate takeleng man bana. Nggo usur si taringken. Lanai si perdiateken. Kita berkat ke restoran. Iya tading i rumah. Kita man ras meriah-meriah ras anak jabunta. Iya tetap tading i rumah. Entah bagai-bagai naring si bahan orang tuanta silaner gegeh i tengah-tengah jabunta. Entah lika surah-surah anta namakan orang tuan tenda. Kubasada pantai asuhan.
Gelahar sadaka ia ras teman-teman si deban nita. Enda pe artina lah kita menghargai nandai bapanta. Kita tahu usur maka nandai ras bapanta banci gedang umurna. Tapi diberikan di bata uga responta apakah sikap kita guna tetap engkelengia. Ula pernah luntur kelengate nandangi orang tuanta. Amina giale yalanir gegeh. Amina gialane kaipe si banci banna. Tapi ia kelengate di bata. Ras kita pe keleng ate ta iya. Sebab ia si ngajari kita, si pekena-kena kita selama indah di tengah-tengah kegelunta. Kai sialami orang tuan tenda, mungkin banci kange pagi sialami di tengah-tengah kegelunta. Adi gedangka pagi umur tai bereken di bata. Adi ngoka kita jadi sinanggel di tengah-tengah jabu anak ta. Maka banci kange bagi purukuren anak dai eka silakokan di tengah-tengah kegelunta ilakaukan anak jabuta man banta. Tapi si penting senina rasturang setun sini kelengi Tuhan ta Yesus Kristus. Memang harus kita engkelengi nandai bapanta. Tapi intina mekap harus kita engkelengi di bata lebih asa kita engkelengi nandai bapanta. Artinya ijenda, alu kita ngit engkelengi di bata, alu kita tetap memuliakan di bata, maka arah syai sidat gegeh guna banci engkelengi di bata. Jadi mari dage, si berdayakan, si regakan, kerina orang tuanta, si enggo lanjut usia, gelah ia pe ibas wari-wari si bereken di bata man bana, tetap ia meriah hukur. Si tau-tau kenia, si babai ia tetap muji ras pembadiakan di bata. Gelah datna kemalam mate ibas masa tuana. Haleluya, mari ras kita tutup. Bujur o Tuhan di bata. Katandung goi bagikan kami. Uga kami ersikap bertindak nandangi orang tua kami si enggo lanjut usia. Singgo berekendu umur si cawir man bana. Megati totokan kami gel orang tua kami enda banci gedang umurna. Tapi ngenca ibrekendu banci kange lane ngasup kami ngarang-ngaraksa. Ampuni kami Tuhan. Adik kami lihat pemikiran-pemikiran kami silapas kena orang tua kami kedan orang tua kami singgo lanjut usia. Kam singalami kami kerinana. Ras ajari kami Tuhan. Gelah ngasup kami tetap meraikan kekelengan man orang tua kami. Ibas gelar Tuhan Yesus kami ertoto. Amin. Sehijenda perjumpaan tas kalenda setun sini kelengi Tuhan Yesus Kristus. Jumpakah kita ibas kesempatan sirah. Tuhan Yesus memberkati. Amin.